APHLC Rat Chari Asong amahang pathekpondet pen pining aningkan pho arta nangchok pamesi Dongkamukam rongsopi along alir alon pen katalon pon. Bangso amei along ke-ongdung amuluk atum chetodunsi mesen pen mei pachun ponlo. Kedamtang Arkoi niphai 21 arni All Party Hills Leaders Conference asong atum pen ningkan pho kechok ketalon pon amei along lakha 20 Vothatlangso LAC ameiphu Bikrom Hanse pen mei chari ponsi mei along APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar lapen APHLC asongjapo songjapi kedo-an atum lapen prekjam alongri pen kevang penang an kethe keding atum pen kedanglok advocate atum lapen APHLC asong aphan kekroi arat atum pen bangso amei along chetongdunsi ardi dojot pen mei along chetodun pen alir alon chipidunlo. Ningkan pho kechok APHLC mahang kethek arni ketalon pon amei along aluhi atum pen inglong akhei atum kachelong nangji ajakong alamthe pen kedanglok ke Sixth Schedule aputhak penang an jumesen jumesen alam rat aphan than ponsi inglong akhei an ke dhorom alam chipupe pin pen khei kereng nangji aphan ning isi do pensi kachesong anat arjap thip nangji pusi mei along than pon rinti. Halapu mei jutdet aphi pherangke atum pen kachepathingno pon ahut APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar pen kethan pon alamthe non ilitum arju pon sinang. Development ji pulo tangte aning arlo pen agyan pensi cheng nangji kedi. Lasi la agyan ta kapavedetji aphansi itum Karbi lapen inglong arat atum aphan ke master akam ta pipedet si kevi lo. Lapen non Sixth Schedule, APHLC along ta ilitum aphan nangkepiphukdunji aphan la Bongo Sena lapen RSS, BJP atum ke klempik khangjang lo. Lasi non ta dhormo alam nangkaningjedun lapen paningje phru. Seta la dhormo alam ningje lote netum APHLC kedo-an atum ke chethakdundetpo pusi arnisi Arkoi 10 arni nelitum Diphu Dimasa Club along nelitum peraidetlo. Pini ongdung arat ketheklong pen abangke neli ta methang areng mi thurphrok ansi theklonglo. Athema kadokave ta methang methang akhei ta chipi-ik pensi dak ke pini dak nangkachetongdunji aphan nangbor-idunlo lapen non ephrang kevangji ke ilitum ke arjap thippo pu pini dak ke angthek abang nangchepaklangdunlo. Lasi pini dak kevang arat kedo-an aphan sitame itum song ahin pen ke ning aklong pen chorolo lapen laso pini labangso amei kaparjapji aphan kaprek kaprek ning keme atum amethang akhei ari archim dak chipi-ik pen dak nangkepadun thek apot alanglitum aphan ta choro pajirlo. Kadokave ta laso seme si denglo, ilitum inglong arat kedo-an, jasemet tribal arat kedo-an abangke ilitum APHLC asong alongsi arjap thip nangpo lapen keche kebi pen jongsi ilitum chepajokji pulo tangte lake APHLC asong pen akaprek ke ilitum theklonglelo. Now, on behalf of Border National Students Union, we came here to give our solidarity. We support the long-standing demand of the Karbi brothers, that is under Article 244A, under the Sixth Schedule of the Indian Constitution. They are demanding autonomous state. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.